In September of the 23rd and the 24th, I will come to take my church. Moi etia apni khan ke short clip tu hoile tu kuni koise, etu tu hoile tu moi apni khan ke hunai dise. Etu karne ami khan aji bi etu rapture la kotha alop koi kene jabole mon ase. Na ko age te aji laga video te sob manu ke welcome kuri ase de. Moi kali porson etu rapture laga etu moi laga mon te bi bishi chua thaka nimite aro Bible te ki ase etu moi alop time moi Bible purise aro moi tai khan laga kotha ki kurise etu alop search kuri kene moi alop din ja agote September laga etu moi apni khan ke hunai di kene thakise. Bishi manu hunise aro bishi manu bi aji notun bi huni thakibo pare. Etu ki hoi ase ajikali etu dunia te, etu laga te alop ami khan kotha kurine jabo de. Ami khan somoi tu hobole laga ekta hoi jaise. Ketia 2000 years etu par hoi kene aise, kisim kisim ami khan log pa ami khan janibole pari ase. Bible te koa khan bi sob fulfill kuri ase. Bible sa manu khan tu hoile tu bhal para janibo ki etia dunia te ki chuli ase, etu Bible laga kotha tu hi ami khan jai ja ami khan janibole pari ase. Yate moi 2000 years etu naponcha time te ki hoi thakise aro moi kenika mon chutu hoi kene thakise, moi yate alop etu rapture laga te Bible te naja age te moi alop kobole mon ase. Moi ketia 99 enika time te Mokokchung te thakise. Mokokchung te thaka time te etu ami khan student khan jama kuri kene amar laga baba ama tu nohoile bi uncle nohoile bi aunty khan tu hoile tu 2000 years etu hoile tu dunia tu khotom hoi jabole enika bi koa bi huni thakise o ena koi kene moi logote bi koise. Moi laga mon te bhabna kurise, etia tu tenehole school tu etu chari dile bi eku nohobo. Kile koile etia dunia khotom hoi jabole ase. Enika moi Mokokchung te thaka time te etu enika bhabna kurise de. Enika hoi kene enika aha tu eku nohoi nohoi kene aise. Etia ki hoi ase, moi age te apni khan ke hunai dise. Etu rapture laga date tak bi fix hoi kene etu koa. Brother Joshua Africa manu ase tai. Ena hoine tai bi religious te bhal manu hoa nimite tai laga kotha tu hoile tu spread hoa laga hobo. Nohoile kinti nakura manu hoile, nohoile bi biswas te komjor ase koile tu tai koile, moi koile ki hisab kuribo na? Hoile bi amar Nagaland te hoile bi, North East phale hoile bi, hosa laga prophet manu khan logo pra ulaise koile tu social media te ekdum viral bi hoi ase, aro viral hobole any chance ase na? Ami khan viewers khan la mon te etu tu hoile tu any etu tu jani ase. To ami khan laga brother Joshua tu hoile tu, tai tu hoile tu Isor phale bhal thakibo, kile koile enika social media enika dangor platform di kene enika subscriber bi bishi thaka laga duita chukri prai interview loa time te tai pra Isor laga janai dia etu bhal pra koise. Etia dunia tu hoile tu alag alag hoi kena ahi ase. Etu kun logote kam kuri ase, moi age te koise na, kinti nakura manu khan la opor te etu nahobo de. Hoile bi kun hosa prophet ase, hoi first time tu tai bhal pra koi thaki ase. Etu manu pra koa tu hoile tu ami khan kile biswas nahobo na? Etu hosa ase niki? Eneka ami khan biswas tu loi lobo prithibi manu. Etu nishina tai laga kotha, Brother Joshua laga kotha tu sob dunia te jaise. September moina te etu 23, 24, 2025 te etu dunia tu hoile tu etu last somoi laga hoi jabo. Etu laga koa. Etu koi kene ekdum viral jaise, ami khan sob manu janise. Moi kali porson already pura koi dise. Hoile bi, aro moi Bible te alop sai kene viewers khan, moi etu te aro kobole mon ase de, etu karne Bible ami khan eki logote mili kene sabole mon ase. Matthew chapter 5 verse 18 te Jisu Krista pra koa tu hoile tu, etu prithibi enika khotom hoi kene jai jaile bi, etu I enika dot rakha bi nachari kene sob fulfill hobo enika koi kene ase de. Ami khan dunia chari kene jaile bi etu tu hoile tu ami khan hoi etu ki ami khan janibole pari ase. Kishim kishim dunia tu ahi ase, dunia tu jai thaki ase, hoile bi tai laga kotha tu hoile tu ketia bi dot bi nacharibo, sob fulfill hobo de, enia koa nishina. Ami khan Luke te saishe koile, chapter 24, verse 24 te saishe koile, ami khan bhal pra janibole pari ase. Sorgo jabo koi kene naam likhi loa khan bi thokai dibo. False prophet khan tu hoile tu asurit asurit kam kuribo. Enika koi kene thaki ase de. Etu karne etu dunia te kishim etia kotha hoi kene jai ase. Hoile bi moi age te puri dishe, dot tak bi nacharibo. Etia etu khan tu hoile tu asti asti kuri kene ahi ase. Larai bi hobo, etu bi hobo, etu bi hobo. Isor laga kotha pra akal hoi jabo. Amos laga kitab te saishe koile ami khan jani bole pari ase. Atma te akal hoi jabo na. Isor laga pra ami khan bhuk pias lagi jabo. Etu nishina etia kuntu hosa ase, kuntu misa ase, najani kene biswas kuribole napara hoi ase. Kun galti laga rasta te jai ase, etu khan nimite aro hosa laga rasta janibole karne apni moi bhabi manu hoile bi pratna kurle Isor tu jawab dibo. Etu karne tai galti laga rasta jai thakile bi ketia biswasi manu pratna bonchibo, tai nijor ke jani jabo. Oh, etu moi galti laga rasta jai ase. Kintu biswasi manu tai ke chari dishe koile tu ki jane, dusra manu apni biswas na kurile bi, moi biswas na kurile bi, dusra manu tu utu ola biswas kurine tai laga piche te jaine norok te jaile apni moi ke hudibo le nahoi. Etu karne ami khan Christian manu kun hoile bi galti jai ase naki, etu khan ke ninda kuribo etu tu nohoi. Tai bi Isor laga bacha ase. Etu karne tai ke bi thik hoito ola janibole karne mangibole bishi dorkar ase. Brother Joshua, tai nimite bi ami khan mangi dibole bishi zarurit ase. Tai laga opor bi bhal bia janibole dibi, aro ena kurne Isor laga icha tu kitu ase, fasting prayer ki ase, etu kuri kene kobole paribo karne tai nimite bi mangibo lage ase. Aro ami khan Nagaland te bi kiman jon Isor laga atma tokol loi kene kam kuri ase, North East India pura jaga te ami khan pratna tu bishi zarurit ase. Aro hosa apni prophet ase koile khabole mon hoile bi nakhai kene pratna kuri kene apni moi rasta dikhai dibole bishi zarurit ase. Kile koile apni ke sapna pra bi janai di thakibo pare. Kile koile apni ke vision pra bi dikhai di thakibo pare. Hoile bi kunba tole tu biswasi manu khan koi thake, adha rasta Isor laga tai ki vata jaga, safa jaga ase, tai laga naponja kete porikha temptation bishi hoi thake. Etu karne etu pura ponji kene koa manu hobole karne apni bishi pratna jor kuribo lage ase, ena kurne rasta dikhai dibo lage ase. Kile Bible te likhi kene ase, ami khan prophet manu khan ke biswas kuribo lage de. Kile prophet manu ke biswas kuribo lage, kinika biswas kuribo lage, tai laga kotha tu Bible te ase na, etu sabi. Aro tai laga aha jaha tu kinika ase, etu bi janibole bishi zarurit ase. Bible pra ami khan janibole pari ase. Ghas pra ghas ke janibole pare na. Strong thakishe koile tole tu tai strong laga kam loi kene hi tai prophet kuribole ase. Aro rasta dikhai dibole ase. Etu karne etu ke koi ase. Ami khan kuntu ghas ase, ami khan Isor laga ghas ase, aro ami khan pra hi tai laga kam kuribo lage. Hoi, aro Isor laga prophet manu khan bi ami khan prithibi mangso side te ami khan dunia te thaka nimi komjor bi thakibo. Hoile bi bishi ola pra tu ami khan bhal ola laga kam pra hi jiti kene ami khan jai thakile ami khan Isor laga prophet aro apni ke galti laga prophet tu na olabo. Aro hosa kitu ase apni jani kene Isor laga age te khara hobo. Aro apni Bible sabole bishi zarurit ase. Apni prophet kuri ase koi kene moi rasta dikhai de koi kene ami khan Bible nasaile ami khan itia etu kishim kishim bi hoi kene ahi ase, Bible pra apni logote ninda hoi jabo. Eneka hoise koile apni bishi mon chutu hoi jabo, apni nijor ke bi ginti nakura hoi jabo, age te koa nishina. Etu pra viewers khan, etu dunia te alag alag hoi kene ahi ase de. Luke chapter 24 verse 37 te pa tu moi logote etu ekjon duijon manu pra etu laga comment bi dishe, moi rapture laga kotha koa time te. Kun etu moi ke comment dishe, apni ke thank you etu janai dia ase de. Etu hosa ase, etu hi hobole ekta dunia hoi jai ase. Ketia etu Noah tu hoile tu enika dangor ship jahaz banabole Isor tu koi dishe. Etu banai thakishe, manu khan bishi etu tai ke bi ninda kura bi ami khan Noah laga opor te janibole pari ase. Hoile bi Isor kotha tu Isor kotha ase. Tai ketia etu bana khotom hoi jaise, sorgo pra pani girishe, aro mati te pra bi pani uthi kene etu dunia dhulai dishe na. Etu time te, etu Noah laga time nishina, tai ketia Noah tu hoile tu jahaz te ghusa nai, manu khan eki bar te bhal bia janibole para nai. Noah jahaz bona time te shadi bi kuri thakishe, party bi kuri thakishe, kisim kisim enjoy kuri thakishe, manu khan bishi mon dan thakishe koi kene ami khan janibole parishe. Etu karne ami khan etia prophet manu khan pra date khan mention kuri kene koi ase. Hoi, etu tu le tu Bible te nai de, etu le tu ningta nohoi, hoile bi tai nimite bi bhal bia janibole karne pratna ase, alop age te koa nishina. Hoile bi etia ami khan Noah laga time nishina tiyari nathakibo, aru biswas nakuribo. Isor laga morom ki ase apni kendina, dunia tu khotom hobole nahoi to, false prophet sabi, etia bi enika ulai ase koi kene apni thakishe koile, Noah laga time te jahaz te etu knock kura manu hi hoi jabo de. Etu karne ami khan hoi enika ulai ase. Hoile bi Bible dusra te sabi, apni nijor Bible te last somoi te kinika hobo lage, etu koa tu le tu ami khan sai kene biswas kuri kene tiyari kuribo lage ase. Kile gari bi bishi hoi jaise ami khan Nagaland te bi, North East sob jaga te gari pra bi accident hoi kene manu bishi muri ase. Kisim kisim laga rasta te pra bi muri ase. Apni moi bhal bia najani kene thaki kene jai jai le kiman bi mon chinta mon dukh Christian ase koine naam kuri thaki kene. Etu karne ami khan aji etu rapture laga kotha tu le tu, etu tu le tu false prophet ase koi kene halka nabhabibi. Hoile bi apni Bible sai kene Isor ke biswas kuribo lage koi kene moi etu share kuri dia ase. To kiman jon first to last tak huni dishe, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thakine aro next video te log kuribo.